إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. Хьажал, йоах Дала, е хьо вӀаьхий ваьрий, хьо къе ваьрий, хьа низ а, хьа болх бац. ХӀана, АллахӀа ший лайначоа рузкъа хьадоаржаду, ший лайначоа готта я. Хьона цхьайолча хана вӀаьхий ва цо хьо, цхьайолча хана къе ва хьо. Цхьайолча хана вӀаьхий ва хьо, цхьайолча хана къе ва хьо. Дера ичча хьалха дикерста положени яха. Тахан талхайкхир. АллахӀа оттадаьд из хьа. خبيرا بصيرا ва со, йоах, хӀара сай лай вовза волаш сона, цу хӀара сай лайна доагӀар дӀалу аз. Цудухьа шоай Даьла кхела даим раьза хилалахь. ВӀаьхий вий хьо, хам беш хилалахь. Къе вий хьо, вохам вохалахь, сабар деш хилалахь. ХӀа, Везан Даьла, со зе ма воалл хьа, яхаш шаккхе хьал тӀа. Со зе воалл хьо, Везан Даьла. Хьа къела со сабар деш ва хьона. Хьа моцала со сабар деш ва хьона. Иштта хиннаб Элчан асхьабаш. Из хьийкхад Даьла Элчано. Цхьан дийнахьа Абу Бакр Сиддикъ хьаараваьнна, мецвенна лаьттав из. Хьал? Миллионер яхаш вола вӀаьхий саг хиннав шоана из. Из цу шахьарча меццаг вала а волаш, хӀама цӀагӀа дӀайилла вухьаб-боацачарех хиннаб уж. Хьожа-хьожа вийца цу шахьарча меццаг царна дӀаотташ хиннай цар из. Кхера хьачуоттабаь хиннаб цо, желудок чу а кхийтта, цул чӀоагӀа мецвенна. Кхера хьачуоттабаь, тӀерга дихка хиннай цо из. Хьаараваьнна латташ Ӏумар тӀакхаьчав, иштта кхера бихка воагӀаш Ӏумар хиннав. Салам денна, фу ду Ӏа, Абу Бакр, аьлча, да, хьо араваьккхача, араваьккха латташ хиннай цо. Хов цунна хьабӀаргагӀча. Валел Даьла Элча волча гӀоргдар вай тӀаккха. Араваьнна Даьла Элча лаьттав, фу ду аьлча, Даьла, шо шиъ араваьккха, фу лел Даьла, мецало арадаьхад тхо, я РасулаллахӀ. ХӀана, уж меца болаш пайхамар волаш болаш хиннаб, хьогболаш цига болаш хиннаб, цамогаш хилаш цига болаш хиннаб, хьалъяьлча массо а моттиг из йолга хов царна. Даьла къахетам, дунен къахетам, ахартен къахетам, цунга гӀолла мара боагӀа боацарг хайнад царна. Цу цунга мара кадаш хиннабац, цхьаннахьа болхаш хиннабац, я РасулаллахӀ, мецденнад тхо, хьогденнад тхо, кӀаьдденнад тхо, хий дац тхога. Деррига хӀама цунгара дехаш хиннад цар. ХӀана? Цо уйла дӀаяхийташ Дала хьалургдолга хов царна, хӀана аьлча пайхамаро ше хьа а йоах, Бухарес дийца хьадис да из: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين». АллахӀа дика де лайнача сага Дала динах кхетаву шоана. «والله يعطي إنما أنا قاسم». Деррига хьалур Даьла ва шоана, декхар-м ам бакъдар аьлча со ва шоана. ХӀана аьлча АллахӀа шоана хьабенна къахетам со ба шоана. МаӀан фуд цун декхар ше ва яхар? АллахӀа пайхамар бахьан долаш латташ да, дунен чу мел долаш да дика. Пайхамаро хьадийхар АллахӀа хьалургда. Цу дӀа гӀазота латтача хана герз хьачукхийтта бӀарг хьаарабаьккхачул тӀехьагӀа ваха из бӀарг хьаийца пайхамар волча ваха цхьа сахьаби, пайхамаро дӀачуоттабаьб, ший хиннача тайпара бӀарг хьахам кхы а дика хиннаб. ХӀана аьлча пайхамаро дӀачуоттабар, Везан Даьла, ший хиннача тайпара хилийталахь аз, йоах, Дала хилийта из. Иштта цун Даьла везар гаргало. Цига ши кхера боаллаш лаьттав Даьла Элча. ХӀа? Ши кхера боаллаш лаьттав. Далел дӀа вай ансарех воша волча гӀоргдар вай, аьнна, дӀа хурмай беш йолаш, чулатта жеа долаш воша хиннав. Датта дий хьона, хьаьжий чу бутий Ӏа, бут хьаьжий чу бутий Ӏа яхаш, гӀалхье вийха воаццашехь, наьха цига чу ахар дий, Даьла Элчан суннат да шоана из. ХӀанз цхьа керда мода йоаллаш ма латт вай наха юкъе, вийхача мара ваха йиш яц хьа, кхоъ вийхе виълагӀа вига йиш яц хьа. Из французский мода я шоана, исламский мода яц шоана, ингушский мода яц шоана. Хьо цаӀ дӀавийхе, хьай цхьаькха вола луг пурам даьд хьона пайхамаро. Цхьан сага даа хӀама шин къонахчоа тоъ шоана, шиннена дар виънена тоъ шоана, иттанена дар ткъоннена тоъ шоана, аьннад пайхамаро. Ше дӀавийхача метте оалаш хиннад пайхамаро: «Хьанехк дер тхоца ва, Ӏа пурам лой хьачувоагӀа, ца лой чу ма гӀоргва». Ну, тхо дийхад Ӏа, но амма бакъда дӀавуг цар шоашца. Но валла бийха беце, хьоашал бахар Даьла Элчан суннат да. Цига ераш баьхка сов чӀоагӀа гӀадваха из, Даьла Элчеи Абу Бакри Ӏумари ший коа чу сов чӀоагӀа гӀадваха, геттара гӀадваха хьийзав из. ДӀа беш баьха хурмай беш Ӏоховшабаь, чехка хьатӀаиккха моча хурмай гий долга даьккха, шийлхий Ӏооттабаь, устагӀа бе вахав из цу сахьате. Хьаьший баьхка устагӀа бер Элчан суннат да шоана. Бетташ баре, пхар баре ма белахь, йоах пайхамаро. Бетташ баре, пхар баре ма белахь. ЦӀунту кхыбар бу цо. Ваха-ваха Ӏохайна цо Ӏийне баьгӀаб уж, дӀайха диа хиннад. Из хурмаш йиа, шийлхий менначул тӀехьагӀа: «АллахӀа вайгара дӀадехаргдолаш дола дунен сакъердам ба-кх ер», йоах пайхамаро. «Я РасулаллахӀ, дӀайхача дийнахьа хурма а яь, шийлхий малача а?» «ХӀаъ, — йоах пайхамаро. — Оаш дунен чу оаш лаӀа са дий, аз диххане дӀа ма дехаргда шунгара, йоах Дала, оаш хам баьбий беций хьажа. Ер да шоана из, йоах пайхамаро, кхыметтел, кхыметтел дӀахо дар-м дувца дезац шоана». Иштта хиннаб Элчан асхьабаш, иштта яхкай цар оамалаш. Цудухьа шоай АллахӀа мецал яйташ хиннай, хьогал яйташ хиннай. Пайхамар дӀаваьнна, пайхамараш дӀабаьнначул тӀехьагӀа Абу Бакр а ле, Ӏумар а ле, Ӏусман а ле, Ӏаьла а ле яхаш вола виъ къонахчул дикагӀа къонах АллахӀа хьакхелла вац. Царел дикагӀа къонах Дала хьакхелла вац. Абу Бакр вӀаьхий саг хиннав. Хьал. Эггара бӀаьхий саг хиннав, миллионер хиннав. А Ӏумар эггара къегӀа болчарех хиннав, шоллагӀа воагӀар ва из. Паччахь волча заман чухь 18 зиппар хетта цхьа аба мара хьатӀайоха коч хиннаяц. 18 зиппар хетта аба мара коч хиннаяц. Амма бакъда мукхагӀа яь маькх мара ший дезалашка хьалйита яц. Фу ха хиннай аьнначул тӀехьагӀа Мадинате закат дӀаэца саг воацаш хиннаб цу хана. Цо лоаттадеш йола нийсхо, хьалйиза латташ йола складаш хиннай, государственный складаш, банки хьалйиза хиннай, дошогӀа, дотогӀа, ялтагӀа. Но амма бакъда паччахьа доагӀа зарплата дер мара дац, аз беча балха, аьнна, мукхагӀа яь маькх мара хьалйита яц. Шоашта кхы болаш бола кхача безий са дезал, аьннад цо, кхы а фусаме, кхы а дӀа лохаргва оаш. Са дезал болаш дагӀача хана ер мара яц шун исташ. КхоалагӀа воагӀа Ӏусман супермиллиардер яхар ва хьа. ВиълагӀа воагӀар Ӏаьлкъа къе ва. Цу виънага хьакхайтад: аз йоах Дала, сай лайнчоа боахамаш Ӏа дӀалу аз, сай лайнчоа къил тохаргья аз, шо хӀара вар вовз сона, шо раьза хила деза аз шоашта дийкъача хӀамах, йоах Дала. Раьза хила веза.